Kum 2020 PYF chawlkar Bawngzawl Presbytery sunga hmangtuhai popo in rengin chawlkar chibai ka hung buk cheu. Tu kuma ei thupui hi Sandamna Ropui ti a nih a. Vawisuna ei inpawl tlangna ding ṭhe nawia um chu Isu sandamna famkim. Ei chang innghatna dingin Johan bung 3 chang 16 a nih a. Chu chu khela chun Korinthon hni bung 1 chang 10-na hi ei hung tiem lang sa ding a nih. Pathien thu lo hang ngaithla ngei ei tih. Johan bung 3 chang 16. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a nau pakhat neisun a pek a. Ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Korinthon hni bung 1 chang 10-na. Ama chun chuong ang lawma thina nasa inthawk chun a mi lo sansuok ta a. Mi la sansuok nawk a tih, mi la sansuok nawk pei a tih, ti ama chun beiseina kan innghat a. Lalpan a thu thienghlim ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Sandamna chu suola inthawka Pathienin a mi sandamna. Chutaka chun suola inthawka sandamna chun taksa le lungril le thlarau a sandam a nih ti hi ei hriet dingin ei hang nuom a. Thuthlung hlui hun lai chun mimal amanih, annawleh sungkuo amanih, khawtlang amanih, buoina le harsatna inthawka sandamna tieng hi a kawk bik riau a. Chu chu khela chun hi buoina inthawk le harsatna inthawka sandamna ti lo ni sien la khawm, sandamna bul tumtu hi Pathien a nih a. Chu chu buoina le harsatna popo hung suokna chu suolna a nih. Chuong ni lei chun chuong ang suolna a inthawk popoa sandamna a nih ti hi hmu theiin a um a nih. Thuthlung thara chun ei hang en nawk a, Greek ṭawnga soteria tiin ei hmu a. Soteria tiin ei hmuna chun hi hi a thil tum tak el chu Isu sandamna sinthaw hi a hrilna a nih a. Chuleiin chun Isu sandamna sinthawna hin chi tam takin Bible mi thiemhai le Bible-a khawm ei hmu a. Chuonghai chu intlanna, inthawina, zalenna, thiemchangna le inremna dam annawleh tirko Paula chun thil siem thar tiin a hril a. Chuonghai popo a lak khawmna chun suolna laka inthawka sandamna a nih ti hi a chieng hle a nih. Suola inthawka sandam ei ni theina dinga ama nun ngei a hung inhlanna kha sandamna ropui a nih a. Chutaka chun sandamna ropui chun a huop a lien a, mi tin ta dinga sandamna a nih ti kha ei chieng a nih. Luka bung 2-na ei hang en chun Isu pieng thu khan mi tin ta dinga chanchin ṭha lawmum bek bek a hung inhlun cheu a tia, chu chu sandamna ropui mi tin ta dinga a hung inhlun thu a puongna a nih a. Chuong ang chun sandamna famkim chu sandamna thlungthlung tiin la ei hril suol ei hang ring naw a. Sandamna kimchang hi chuong ang chun sandamna famkim ei ti a. Chu chu sandamna famkim chun thlarau le lungril le taksa a huop a nih ei ti ta kha. Chuong ang chun chu chu sandamna famkim chun taksa suola inthawka sandamna a nih a, thlarau suola inthawka sandamna a nih a. Chuong ang bawk chun lungril khawm sandamna a nih. Sandamna famkim ti hi point pathumin hang ṭhe inla. Chuonghai chu a pakhatna a dingin nina suola inthawka sandamna. Rom bung 5 chang 12-a chun hieng ang hin Pathien thu ei hmu a. Mi pakhat leiin suol khawvela a lut a, suol leiin thina a lut bawk a, mi popoin thil an lo suksuol ta leiin thinain mi popo a fang suok ta a nih. Hi taka mi pakhat ei ti hi hang hril nawn ngai ta loin chieng takin ei hriet a. Chu chu ei thlatu Evi le Adam suksuolna leia hi khawvela suol lut a nih. Chuong ang chun ei thlatu suolna leiin mihriemhai popo hi suola pieng ei lo ni ta. Vawisuna i suolna leia Lalpa ngaia suol i ni el ni loin i pieng zie hrima inthawka suol i lo ni a nih. Chuong ni lei chun tukhawm mi fel hrim an um nawh. Lalpa hmaa chun mi fel hrim tukhawm an um ta naw a. Lalpain ama angpuia i siem, thienghlim taka i siemhai chun Ama thienghlimna chu a thupek zawm nawna leiin ei chang zo ta naw a nih. Ama a inthawkin peithlakin ei um a nih. Hnawt suoka an um hma chun Pathien le an leng hmun khata, Pathien le inhawi takin an um hmun khat hlak. Amiruokchu chuong anga suol an hung ni hnung chun Lalpa le an leng hmun khat thei ta naw a. Anni chu ṭhe hranin Eden huona inthawkin hnawt suokin an hung um ta. Chuleiin chun nina suol hin mihriemin ei pei thei naw, ama kawp tlat, ama le ama khawm insandam thei ta lo. Pathien sandam ngai mihriemhai ei hung ni ta a nih. Nina suol mani a kawp tlat ti hin a chieng nawk zuolna dingin hieng ang hin hang hril inla. Entirna dingin kei hi Hmar ka ni a. Hmar ka van ziek leia Hmar ka ni a ni chuong naw. Ka pieng zie hrima Hmar ka lo ni a. Chuong ang bawk chun hnam dang mi ei ni lai hin an um zeu zeu ei hmu hlak a. Hnam dang mi ei ni laia um hlak ei insunga dam an khawsak a. Ei mi le sa ang takin ei ngai a. Chuong ang chun ei fak an fak a, ei dawn an dawn a. Iengkim ei inṭawmpui vawng thei a nih. Amiruokchu an nina tak, an lungril an nina kha chu a bo chuong thei naw. An hnam nina khan a kei tlat hlak a nih. Chuong ang chun nina suol ei ti hin ei ni a kawp tlat, mani a pei thei lo. Mani a um, mihriema um a ni a. Chu suolna chu mihriemin ei pei thei naw, Lalpa sandam ngai a hung ni a nih. Suola sip mihriem, dikna le felna inṭawmpui nawk dingin Lalpain Isu Krista hmingin chu chu suolna chu a mi thai bo pek a nih ti ei hmu a. Korinth hni bung 5 chang 14-na chun hieng ang hin ei hmu a nih. Mi po po thi aiin mi pakhat a thi, chuleiin mi po po an thi a nih, a ti a. Mi po po thi aiin mi pakhat a thi. Ei thi aiin Isu Krista chu a hung thi ta a. Ei suolna po po chu amain a thipui ta a. Chuleiin mi po po an thi a nih. Mihriem suolna po po chu ama chun cross lera a phur ta a. Vawisun hin zalena a mi puong ta a nih. Chu chu ei thlatu Evi le Adam suolna chu Isu Krista chun zalenin ei um ta a nih. Chuongchun zalena umtuhai chun Isu Krista hringnun inṭawmpui nawk dinga ko ei ni a. Chu chu lei chun a tawp tieng ei hang en chun chun a hringhai chu anni ta dinga hring ni ta lo a. Pathien felna nei zo ta lo chu Lalpain ama felna le a thienghlim an thi aia thia tho nawk ta ding chun an hring ta lem ding a nih, a ti a nih. Chuong ang chun eini aia thi ei bat hlaktu ta ding chun ei hring ta lem ding a nih. Ei suolna po po phurin Isu Krista chun cross-a a tuor a. Mi kal hlaktu, ei nina tak, Lalpa mina ei nina tak mi kal hlaktu chu Lalpa chun a thai bo ta a nih. Cross lera chun hemdein a um ta a nih. Kolosa bung 2-na chang 14-na khan chu chu thu chu ei hmu a. Batna lekha thupeka ziek ei chunga um a mi kal hlaktu chu a thai bo ta si a. Chu ngei chu cross-a hemdein a lak hmang ta a. Chuong ang chun ei suolna po po, ei ni a suol um a mi kal hlaktu, a mi hluotu Lalpa kuoma ei inlang thei nawna chu Lalpa Isu Krista chun cross lera a mi thai bo pek ta a nih. Cross lera chun a mi phur pek ta a nih. Cross lera chun a thipui ta a nih. Chuleiin chun vawisun hin Isu Krista mithmua le Pathien mithmua mihring ei ni ta a. I suolna po po chu ngaidamin a um ta a nih. I suolna po po chu Isu Kristan cross-a a phur a. Va kir nawk ta lo ding le chu chu suol suoka va um nawk ta lo ding ei nih. Lalpa Isu ringtu, a sandamna hre chiengtuhai chun suol hi ei inṭawmpui thei ta naw ding a ni a. Suol le inṭawmin ei hringnun ei hmang thei ta naw ding a nih. Sandamna chang inti si annawleh, i Lal le Sandamtu Isu Krista chu ka pawm ta ti si a, nitin nun hne lo, nitin nun sandamna chang lo chu a poi hle a. Chuong ang chun chuong ang mihai chun sandamna famkim an chang naw ding a nih ti chieng takin ei hmu a nih. Sandamna famkim a hring theina ding chun Lalpa Isu chu Lal le Sandamtua i pawm ta ngei a, i pawm ruol ruolin i nitin nun kha i hne a ngai a nih. I nitin nun i hne a ngai a, chuong ang chun tirko Paula chun iengtin am a ti a, nitin ka thi hlak a ti a. Chu chu nitina a thina chu, a taksa chu a thi naw ti chu chieng takin ei hmu a. Amiruokchu a thina chu ieng am a na, suol chu amain a thisan ta lem hlak a nih. Isu Krista cross-a a suolhai a phur ruol khan, chuong ang bawk chun hemdein a um ang khan, ama suolna chu nitin cross-a a hemde ta lem hlak a nih. Chuleiin chun ei nitin nun khawm ei sut nawn a ngai hle a nih. Ringtuhaiin ei hril rawn em em le ei sun lam siem rawn tak chu khawvel a nih a, ei ti hlak a. Khawvel a ni ngei a, khawvela um ei ni a, chuong lai chun thlemna le suolna laka leng ei ni a, suolna kara leng ei ni a, chuleiin chun suolna le thlemna kara nitina hnena nun chang dingin Lalpan a mi dit a nih. Nitin nuna sandamna chang dingin Lalpan a mi dit a nih. Chuonga sandamna ei chang naw a ni chun sandamna thlungthlung a hring naw ding a nih a. Chuleiin chun ei ngaituo ngun hle a poimaw. Hi hi thil hi ka ngaituo hlak a, keima ta ding hin a ṭha bikin ka hriet hlak a. Pastor Thangngur hla phuok chun ei lungril suol ngaw thim hnuoia van hringna chi inphum hi par ding le ra ngei dinga enkawl dingin thupek ei nih a ti a. Chuong ang chun suolna kara mihriem suola sip ta hnung chu ei Lalpa Isu Krista zara, Krista chi chu eini hin phumin a um ta a. Chu chu chi chu par suok ding le ra suok dingin a mi dit a nih, a mi ko a nih. Chu chu par suoktuhai le chu chu ra suoktuhai chu nitin nuna sandamna changtuhai an nih ti chieng takin ei hmu a nih. Chuong ang chun a kar chang chun thlemna dam annawleh hrilsietna dam annawleh suolna tam tak kara. Amiruokchu chuong hun lai chun keima ta dinga poimaw em em el ka ti hlak chu, keima Isu Krista chi lo intu ta chun a mi hung fang suok nawk hlak a. Ka ta dinga Isu Kristain a tuorna chu ka hang hriet suok nawk pha le keima hin lawmnain ka sip lem hlak a nih. Chuong ang hrim chun eini khawm ei nitin nun hin sandamna ei chang pei a ngai a nih. A pathumna a dingin suolna hrim hrim um ta lo dinga sandamna tiin ka hung buk a. Thessalonika thawn khat bung 4 chang 14-na. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chunghnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a, ti ei hmu a nih. Lalpa ringtuhai, sandam nauhaiin ei nghakhla em em el chu ei Lalpa Isu Krista hung nawkna a nih a. A hung nawkna el chau ni loin nakie huna ropui taka ama kuoma ei la um ding, ropui taka ama ei la chawimawi ding hi ei beisei a nih a. Chuonga chun chu chu huna chun suolna hrim hrim um ta naw a nih a. Hi khawvela rinumna le harsatna kara Lalpa ta dinga ei kalpenna ang hin um ta naw a nih. Chuong chun hlim takin suolna hrim um ta loin Lalpa ropuizie hmuin Lalpa ei chawimawi ta lem ding a nih. Chu chu hun chu ei nghakhla em em el a nih. Chuong ni lei chun chu chu nghakhlatuhai chun sandamna ei chang ta, chu chu sandamna ei chang chu nitin nuna sandamna ei chang pei a ngai a. Chu chu sandamna changtuhai chun hi hi suolna hrim hrim um ta lo dinga sandamna hin an chang ding a nih ti chieng takin ei hmu a nih. Thessalonika thawn khat bung 5 chang 26-na chun hieng ang hin ei hmu nawk a. Inremna Pathien chun sukthieng raw se cheu, chun in lungril, in thlarau le in taksa chu ei Lalpa Isu a hung pha chun soisel boa a pumin um raw se, a ti a. Ei Lalpa Isu Krista hung nawkna nghaktuhai chun ei lungril, ei thlarau, ei taksa hi soisel boin ei siem a ngai a nih. Soisel boa um a poimaw a nih. Chuleiin chun a bula ei hril ta ang khan sandamna ei ti hin suola inthoka sandamna a nih a. Isu Krista chun suola inthokin a mi mi sandam ta a. Ei lungril khawm suola inthawkin a mi sandam a. Ei thlarau khawm suola inthawkin a sandam a. Ei taksa khawm suola inthawkin a sandam a nih. Chu chu lei chun sandamnahai chun hi hi sandamna indik tak hi ei chang a poimaw hle a nih.